Cuando esta chica le preguntó a su hermano por esa extraña gorra, él le dijo que no la había comprado, sino que la había hecho él mismo. Orgulloso, explicó que servía para cavar en la tierra y también para hacer viento cuando hacía calor. A la chica no le gustó y pidió algo mejor para refrescarse. Entonces él trajo un pequeño ventilador, pero eso solo empeoró la situación. La chica se molestó y su hermano intentó disculparse, prometiendo algo mejor. Dijo que ahora sí usaría un ventilador especial. Cuando se lo mostró, la chica no entendía qué hacía, pero cuando él lo encendió, pasó algo que no esperaba. Pero antes, ¿a quién pertenece tu corazón? Si es tu mamá, dale like y suscríbete. Los que pasan el video están eligiendo la oscuridad. Si verdaderamente amas a tu mamá, comparte este video y comenta un corazón. Resultó ser peor.